Beste mensen, goedemorgen. We waren alasma odi. We gaan alasma odi mi hoop dat alasma emekemboom. In een suite kondre Suriname, bewe tang. Beste mensen, Ula Swang, ex-president. Maar de mede-Surinamers voor UNO. Umu sabi dat a ex-president san Ulasi Anosma Kiraman. De mede-Surinamers voor UNO. Umu sabi dat a ex-president Sangwe Anosma Kiraman. No one sma no be verwacht dat aman bodede. No one sma no be verwacht dat aman be ogwe. Maar de mede-Surinamers voor UNO, voor apartheid VAP, a gedrag voor UNO, anobung. No one sma no de in VAP voor corrigeer UNO, voor zorg UNO dat gedrag van jullie niet goed is. We vallen alles maar lastig. We rijden bakasma. We maken foto. We filmen sma. We rijden bakami. We filmen mi auto. We maken foto voor mi wagi. Zou we doen? Anomi kirichan. Anomi kirichan. En mi no breiti dat amandede. Maar umusabi dat in grondtapu alasma sande in grondtapu alasma na komen en gaan. Alawi egwe, alla leiders egwe. Ome leiders ulasika. U denki even, VAP'ers, u denki even. Ulasi, Venetiaan, no one MPS ma no rigeri. No one MPS ma go faltras ma lastig. Ulasi Weidenbos. No one sma voor Weidenbos go faltras ma lastig. No one sma voor Weidenbos go kletsma. Ulasi Bouterse. No one sma voor Bouterse no go kletsma. No one sma voor Bouterse no go jugusma. No de Ulasi Santoki. No one sma no be verwacht asani. Bijna alla de man voor VAP kon lauw. Alla de man e waka e fal omesma lastig. We waka e feri omesma. We rij bakasma. We make foto over sma wak. We do ome asolek u kon lauw. Terwijl die alla den traman be lasi de man leider. De man no be fer no wasma. De man no be klets no wasma. U hou op nanga gedrag dati. We zijn allemaal Surinamers. Suriname is niet alleen voor één persoon. Ano VAP abi Suriname. Utapu nanga gedrag dati. No de VAP'ers we go val mevrouw Sharmila lastig. Mevrouw Sharmila Ramsaran we go val vrouw lastig. We go make om een fake account van Smakpoti na TikTok. Dat we legi asma. Dat we schrijven om een sani over asma. We eigen volk. We eigen kleur. We doen asan dat nanga eng. Sinds ten die mevrouw Sharmila kmoto uit VHP. We haat asma. We tegen asma. We kosi asma. We make om een fake account. Mevrouw Sharmila asma no abirust. Zij is getrouwd. Bijna asma huwelijk be broko. Tussen asma en asma man. Omdat de VAP se falasma constant lastig. Mevrouw Sharmila Ramsarang asma no abirust. Bakat dati. U draai. U bewan fadon tap a dochter. Voor meneer kan hij ook toe. A dochter voor meneer kan hij. Sambego taki da pena DTV vaak. U draai. U be beledig asma dati. We kosasma dati. We tagasma dat omesani. VAP'ers, waarom zijn jullie zo?
Saide wi tangso, wat is dat? Wat soort gedrag na a gedrag dat is sawi abi? Saide wi tangso. Mevrouw Sharmila bedena VAP. Mevrouw Sharmila, een hele mooie Hindustaanse vrouw. Mi lobby a vrouw dat is, zij is mooi, zij is intelligent, zij is slim. Ik hou van haar, mevrouw Sharmila. Die asmak moto na VHP, anoanita na VHP moro, agona NDP, VHP atibron, VHP ejarusu. We koshasma, constant we koshasma. Constant we koshi Sharmila. Constant we kosasma. VHP, is er niemand bij de VHP die met jullie kan praten om jullie gedrag te veranderen? Is er niemand daar? No one's man no de na VHP voor veranderen asan dat no voor takanga de man die no make de man kinky de gedrag, make de man die kinky de manieri. Jullie zijn Surinamers, maar a gedrag voor wie? A gedrag voor uno a manieri ne pas in een samenleving. Jullie zijn Suriname, maar a gedrag voor wie a manieri ne pas in een samenleving. Bouterse dede. Venetiaan dede. Weidenbos dede. No one's man no rigeri. No one's man no make problemen. No santoki dede. We val alasma lastig. Terwijl anos makiri chan. Ano wan libis makiri chan. Koutaki bijvoorbeeld. If nou een libisma be kirichan of zo, ja dan terecht dat u kan rigeri, u kan kom op, u kan taxani, wie ati kan brong. Maar anos ma kirichan. En nog erbij een sexy rapport meki, pe apatoloog schrijf sam sananga man, a reden zeide amande de, maar asan dat schrijf we hoor geheim. We kibri asan dat u uno een teigis, maar terwijl, de man betaki sambe sananga bouterse. De man betaki na medicijnen, problemen, hartproblemen, etc. De man meke die bouterse bekend gewoon. Maar die voetjan, uno wan taigi no wan smasam sananga, maar we horen san geheim, dat we waka efal trasma lastig. We waka efal alle trasma lastig. Terwijl no wansma no breiti dat chan aman gwe. No wansma no breiti. Ik ben niet blij. Enige samen dat ja, mi bem kis mi money, dan over ja pay, mi money er ja pay, pay. Dat na enige samen taki. Maar no, niemand is blij dat chan gwe. Da atra blaka baradaf mi baka. You make one fout. You make one biggie fout. Die you gonna VAP. Die you gonna VAP toch? A blaka baradaf mi. Dan je gonna chan, je gonna bezoek, je go borga man, je go dweri aman oso, je go kring aman oso jaman, je go ruim op jaman. Oké, dat na je zaak. Maar nou, a fastify be benader chan, was heel mooi om te zien, maar mij bijvoorbeeld, mi no de een soort faciliteit. Mi ne... Wins mi de nou andere partij. Ik hoef de voorzitter of de president. Wins mi ne si president. Wins mi ne go bezoek president. Hoeft niet van mij. De afspraken zou me belangrijk. Wins mi si tutra driman is genoeg. Minabi fugo elombaka president. Miti president. Meke foto aan president. Ik heb die dingen niet nodig. De ander stel dat hij me no de. Dat die igo na de man VAP. Mi bete dape ome langa. Maar you no be man si dat. Alla de man no begi a waardering. Sanchan begi. Alla de man no begi a waardering dat die. Maar omdat je schep op, je bluff, je tak om en sani, dat me libi rustig. Want nooit itaki gimi, nooit ibejepi, mi dimi ab mi problemen. Dus mi no be bomoei in you tori. Maar awaarderen san jan begi, mek mi taigi tide. Den trama no begi awaarderen dati. En die chan dede di amalas libi, die actie de man, dat iwani go na crematie, iwani go na laatste
a spreekbeurt voor de man in Olifant, a laatste spreekbeurt. Sa de man taigi, de man weiger, de man no wani. De man sorry ook dat de man keur a niveau fi af, a niveau swaki. De man no wani. Die actie de man dat, i actie de man dat, i wani go na crematie, maar i wan gos do na eerste rij i wan is don, de man tak nee, de man no wani. I actie de man dat, i wan go taki dape na crematie de man, eerste spreker, i wan go taki dape. Dinsdag, in Olifant, i wan go taki dape lek eerste spreker, VAP, de man no wani. Mi blaka brada, bigi poa. VAP, de man dati, mi be dena de man, ma mi no be lo na de man baka fugo taki sani, na de man be karmi. Baki ben niet meer aan dat kom praten. De man be abu een bigi massa meeting in Olifant. Na de man be karmi, dat ben niet meer aan dat kom praten, voor ons kom praten. Omdat na mi be de a vocabulaire basi dape. Na mi be de a spreker dape. Fawaka apasi welkom as kouten of misdrijf Doro Jafaigo welkom. Na mi be de a spreker dape na VAP. Na mi be de a gesprekstof baas dape na VAP. Dat if you dena VAP of you go na VAP, dat je eis de mandat, Ioannis don altijd seichan, eerste sturu, Ioannis don seichan, eerste sturu, je eis de man, dat je eis de man bakadat, Iwan de tweede man of derde man voor VHP, je eis de man, dat je eis de man bakadat, die ADNA-lijst bij Mickey, Iwan niet de tapa tweede plaats, Bakachan, Iwan de tweede plaats. Dus dat want taki, we zien nog in de zetels, Iwan niet go in DNA, na je zaak. Alla de zijn dat meer, alla de informatie dat Mickey is, maar is meneer bemoei. Maar nou, you nanga, make me karaman dat neer. You nanga aluma, we ano takiman, we ano sprekers. VAP, de man voor VAP is hoor me duidelijk. Want de man voor VAP is hoor me duidelijk dat aluma nanga bigipoa, we ano sprekers, uno sabitaki. Adat de man hoor me. De man voor VAP is hoor me duidelijk dat bigipoa nanga aluma, uno sabitaki. Wabi problemen angataki. Une kom uit, un woord toe, uno mantaki. Dan nou, dat je ziet dat VAP tijdens a laatste speech houden voor de man in Olifant a dinsdag samsa. Usabi dat meneer Oelers, amadati abi bigi fasi, ama arrogant moro chan. Amadati arrogant moro chan. Amano mek aluma go taki dape. Demanda taki aluma no man taki. Amano mek bigi poa go tak dape. Ama taki bigi poa no man. Demanda taki bigi poa no sabi taki. En aman ook toe. Ala demandati. Bigi poa je eis de mano. Bigi poa. Je eis de mano dat. Iwani eerste sturu. Iwani helemaal voorin. Hey brada, if mi de nou een partij, wisi mes dona bakase, mi na bitro banga sandati. Wis mi es don te na bakase, wis mes don te na vijfde stoel, of wisi pemes don mi na bitro banga sandati. Mi luku dat, zolang de afspraken zou maken, de afspraak dat hij moet zeggen. Alleen dat kijk ik. Maar meneer luku pemis don zo stoer, pemis don dis dati, of mim gos don say voorzitter, of minanga voorzitter moest don, of minanga voorzitter moest doen zo, hand in hand. Of minanga voorzitter min brasa voorzitter dat min doen. Mine luku desandat na ando. En dan nou, die changwe, dan a eis, kotaki den eis fiu, bigipoa. Mi hoop dat de man make you tron voorzitter van partij.
Mi hoop dat de man make it onder voorzitter van partij. Mi hoop dat ik kies voor de post dat ik hoop het voor jou echt. Anganef Master Gado. Maar mi kan sorry dat de man voor VAP. Aan niveau of you de man taka swakere. En de man taki ook to dat. A reden zei de man opoti voor taki dat tijdens a speech, a laatste speech voor Chan. Dat je bewan tak lik eerste man of lik tweede man. De man no go akkoord jere. Oelers, de man no go akkoord, daarom de man no potje jere. En daarom is hij inogo. Daarom inogo. En ook to tijdens acclimatie. Ibe wani go taki dat betul lik eerste man of lik tweede man. VAP no go akkoord, de man no potje. Inogo. Alla de informatie mi kisi. Mi tegen de man tak barada lukumine bomui. Ik ben niet meer bij jullie. Ik praat niet voor jullie. Ik bemoei niet. Gaan jullie met Biggie Poa zelf praten? Ik bemoei niet. Chan bede amang. Chan bede. Kotaki chan bede amang. Minosabi ma. Amananga chan na de man be set desani. Ik bemoei niet. Ugo setu sananga ama mine bemoei. Maar Biggie Poa. Daarna so je dat de man. Pede dape nou. A niveau of you. De man taki a niveau swakiere. De man taki vocabulaire ine kon uit je woorden. Vocabulaire ino mantaki de mantaki. De mantaki Biggie Poa yunanga aluma de mantaki uno mantaki. Yunanga aluma Biggie Poa de mantaki uno mantaki. Daarom de manopoti voor speech a dinsdag in Olivan. De manopoti voor speech a woensdag samsa na Farekare na weg naar zee. En daarom ben je niet gegaan. Daarom inogo. Maar je kan sabi dat. Je kan sabi van tevoren dat VHP de mandat eis dat aan niveau voor jou in uniform heidrape. Me de man kan kost me van de wani, de man kan kost me beledig me van de wani. Maar de man sabi dat mi niveau hey, en no bluff me bluff. Alas maar sabi. De mi etak in Nederlands dat de man voor VHP dat alla de man kan go kibri, alla de man kan go dok. Alla ding. De mi den a VHP centrum te mi be go drape. Na de man schreef een lonko na mi dat. Hey Benny, Miranda, ga je praten voor ons? Ga je een beetje praten voor ons? Ga je een beetje praten? Maar je mag niet zo lang, want we hebben veel mensen. Maar ga je een beetje praten. Na de man ben je lonkonami. Omdat temi knap op dat podia, temi begin taki mensen, goedenavond mensen. Bla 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 bla. Temi begin taki dat de man sabi dat na probleem. Na de man ben je lonkonami om te praten voor hun. Mino ben actie de man. VAP, na de man ben je lonkonami. Deo Charman, na Deo Charman be lonkonami lek pikindagu. Deo Charman be lonkonami lek pikindagu. Noor Mohamed, Assis, na de man da be lonkonami lek pikindagu. Hey Miranda, Miranda ga je een beetje voor ons. Assis, van Assis dat be Assis no man taki. Assis etaka amai stotter, amai gagu vreed. De man dat, mina de man be lonkonami e begi mi, hey ben Miranda, ga je een beetje praten voor ons. Maar Biggie Poa no. Biggie Poa, yunanga aluma, de mantaki uno mantaki. Aso de mantaki uno mantaki, wabi problemen atataki. En daarom is hij, de man ook giwi a gelegenheid voor gotaki dat pena olifant. A dinsdag, want a dinsdag be belangrijk. De man san uler selecteer a waarnemend voorzitter. Tenminste, naar hun idee, dat de man is selecteer zo. Capabel man, koni man, man san sabi taki. Maar if de man shi dat yo go dape, go knapu dape, fu go stotter dape, fu go gagu dape, fu go taki lau san dape, de man no poti fu taki. Aso fe ape euroko. If de man shi dat yo go gagu dape, yo go na podium dape, da yo go knapu dape. Want a day dat ina wan belangrijk day gideman. Is een belangrijke dag gideman. Dat de man opotju dape, dat je kon dape, dat je guafese dape. Dat je taki pe, alas ma e arki dape. Dat je gagu dape, je stotter dape, ino man taki dape dan. Nou wan shengi de man is een schaamte voor hun dat de man no potju fu taki. Biggie Poa. Nasan dat type sa daarom de man no poti.
Aluma nasan dat die psa daarom de manoma poti. Omdat hij ook taki a day dat hij a dinsdag dat hij dat na olifante de man op potje op een podia voor taki. Dan moeten ze zeker zijn dat ja, amandisi otaki boom. Hij gaat goed praten, man die otaki. Maar if je go stotteren dat je go gagu inoman ko uit je woorden. De man op potje. Omdat waarom niet? Trasma ook knip den beelden dat hij trasma ook knip den video dat hij dat de man make grap. De man ook knip den video dat de man is spot. Trama ook knip den video dat luku ja fama die zit taki dat pena ade de zo fujan. Kom luisteren hoe hij daar praat. Dat de man ook teke de san dat hij fugo make grap. En daarom VAP de man no libi ala soort man fugo taki dape. Dat na reden. Want de man niet de zeker